Hvernig virka meltingafærin í okkur? Hérna sjáum við líkan af manneskju. Meltingin byrjar í munninum. Tennurnar klippa matinn í minni bita, merja jaxlarnir, sem framtennurnar klippa jaxlarnir, merja bitana í sundur. Síðan fer þetta niður í kok og við kyngjum. Það vöðvahreyfing sem tekur við og ítir matnum niður vélindað niður í maga. Ef ég stend á haus eða höndum og kyngi bara einhver litlu, þá fer það samt niður í maga því það ekki þyngdarafli sem ítir þessu niður heldur, það vöðvar, sléttir vöðvar sem að íta þessu niður í maga. Vélindað hérna bakvið. Þetta líffærin í brjóstholinu, hérna lungun, ég ætla að fjarlæga þau. Hér hjarta, það líkir brjóstholinu, ég ætla að fjarlæga það. Þá sjáum við vélindað og barkan sem liggur hérna niður í lungu, sem liggur bæði niður úr kokinu, hérna á bakvið. Hér svo maginn. Ég ætla að taka þetta aðeins í burtu í byli, tölum við þetta á eftir. Hér maginn. Maginn allur í svona fellingum að innan. Hann framleiðir magasafa. Magasafin inniheldur að miklu leiti saltsýru sem sterk sýra sem leysir upp matinn, klippir hann svolítið í sundur. Það vöðvarna líka sem hérna, íta þessu öllu fram og tilbaka til þess að blanda þessu saman. En af því að það sýra í maganum þá þunn filma af efnum sem að vernda magavegginn. Því að ef að það ekki, þá komið magasár, það ekki gott. Og þá fer þessi sýra að leysa bara upp magan líka. Síðan fer maturinn í litlum bitum niður í það sem kallað skeifugörn og liggur hérna á bakvið. Tökum þetta aðeins í sundur. Ég ætla að skoða skeifugörnina fyrst. Hún hér, fyrsti parturinn hérna. Skeifugörnin tengd við brisið. Brisið innkirtill, liggur hérna undir maganum, muniði, maginn lá hérna núna. Og það, brisið framleiðir alls konar meltingarensím. Aðalega meltingarensím sem að klippir niður prótein, fitu og sykur. Það sér meltingarensím eða lífkvati fyrir hverja megin tegund fæðu. Og það fer út í matinn hérna. Það kemur líka gall frá lifrinni. Lifran efnavinnslustöðu líkamans. Gallið þetta græna hérna. Safnast fyrir í gall blöðru hérna undir. Þetta í alvörinni þá þetta alveg skær grænt. Næstu eins og uppþáttalegur. Það fer út í líka og það gallið sem drepur niður sýruna sem kemur úr magan. Því að þetta ekki varið fyrir sýrunni, þess vegna þarf að taka sýruna og gera hana hlutlausa. Héðan fer þetta niður í skefugörnina sem hér og út í smáþarmana sem þetta hér. Og þetta bara löng leiðsla, maturinn trillar rólega hérna í gegn og hann mjög vaskendur. Hér eru þunnir veggir, mikið af tótum, mikið yfirborð, því að þannig eru æðar, háræðar, sem liggja alveg við hliðina því að þegar maturinn rennur framjá þá fara næringarefnin hægt og róli yfir í blóðið. Þetta svo þunnir veggir að næringarefnin komast yfir í blóðið og eru flutt til frumnanna út um alla líkama sem þarf að nota þau. En til þess að það sé hægt þá eru ensímin, lífkvatarnir frá úrbreysinu búin að klippa þetta niður í minni einingar svo þetta komist yfir í blóðið því að stóru einingarnar komast ekki. Síðan fer þetta niður í ristilinn, sjáðu kemur hérna út í endanum hérna niður, hér yfir í ristilinn, þetta botlangin. Botlangin og botlangatótan sem hérna undir, hún eða var talin óþörf, en það ekki lengur. Því að við vitum núna að botlangatótan geymir svona varalagara bakteríum, það mikið af bakteríum í meltingarfærinu, sérstaklega ristlinum, síðasta parturum hérna og þegar við tökum sýklalif eða verðum lasin þá hreinsa svolítið af þessum bakteríum út þannig að hér eru varabirðir til þess að svona komið svo hratt í gang aftur. Síðan fer maturningunum ristilinn og ristilinn nær hérna svona yfir líka sem fer hér upp og hér yfir og svo niður. Ristilinn tekur vatnið úr matnum tilbaka. Munið þetta vaskend sósa. Við viljum halda vatninu inni, við þurfum að nota það. Þannig að ristillinn vindur þetta svolítið eins og tusku og vatnið fer aftur út í blóðið það sem verður eftir og við náum ekki að melta, náum ekki að nota það finnir í endaþarm og út þegar við förum á klósettið.